Grand Theft Auto tarihinin en çok nefret edilen ama aynı zamanda en çok konuşulan karakterlerinden biri Melvin Big Smoke Harris. Onu çoğumuz mahalleyi ihanet eden CJ'in annesinin ölümünde parmağı olan ve sırf para için dostlarını satan açgözlü bir hain olarak tanıdık. Peki ama olaylara bir anlığına onun gözünden baksaydık. Bugün Big Smoke'un felsefesini, çaresizliğini, haklı olduğu mantık noktalarını ve nerede canavarlaştığını masaya yatırıyoruz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak gerçeği kabul edelim. Grove Street Family, Sweet'in liderliğinde batmaya mahkumdu. Sweet aşırı muhafazakardı, yasaklı maddeye kesinlikle karşıydı. Ağır silahlara mesafeliydi ve çeteyi sadece mahalleyi koruyalım fikriyle sınırlı tutuyordu. Ama dünya değişiyordu. Dallas ve Vagos bu ticaretten milyon dolarlar kazanıp ağır silahlar alırken Grove Street üyeleri aç kalıyor ve sokak sokak zayıflıyordu. Big Smoke burada çok net bir vizyon koydu ortaya. Eğer biz satmazsak zaten başkası satacak ve parayı onlar kazanacak. Smoke yerinde saymak istemiyordu. Sadece bir sokak köşesinde polis vurularak ölmek yerine bir imparatorluk kurmak ve güce sahipliğe ulaşmak istiyordu. Üstelik tepelerinde Tenpenny ve Crash gerçeği vardı. Smoke Tenpenny'ye karşı durmanın ölüm demek olduğunu biliyordu. Sistemle savaşmak yerine sisteme dahil olalım ve onu kendi lehimize kullanalım yolunu seçti. Buraya kadar her şey mantıklı bir strateji gibi durabilir. Ancak Smoke'un haklı felsefesi iş eyleme geldiğinde korkunç bir canavara dönüştü. Birincisi ne kadar felsefe yaparsa yapsın, attığı adım doğrudan ihanetti. CJ'in annesi Beverly Johnson'ın ölümüne yol açan arkasındaki isimlerden biriydi. Öz kardeş gibi büyüdüğü Sweet'i tuzağa düşürüp hapse attırdı. İkincisi mahallesini kurtarmaya bahanesiyle yola çıkıp kendi mahallesini zehirledi. Sweet yasaklı maddeye karşı çıkarken haklıydı. Çünkü çok geçmeden Grove Street zombi gibi gezen bağımlılarla doldu. Ve en önemlisi Smoke zamanlı bir çete lideri değil, hırslarına yenik düşmüş bir tiran oldu. San Fierro'da devasa bir yasaklı madde fabrikası kurup Los Santos'taki kalesinde bir kral gibi yaşarken artık Grove Street'i değil, sadece kendi egosunu düşünüyordu. Ölürken CJ'ye söylediği son sözler aslında her şeyi özetliyor. Kendi adımı herkesin hatırlamasını istedim. Hiç seçeneğim yoktu. Yapmak zorundaydım CJ. Fırsatı gördüm ve değerlendirdim. Kısacası Big Smoke teşhiste haklı, tedavide ise tamamen hatalıydı. Grove Street'in eski usul yöntemlerle hayatta kalmayacağını çok iyi analiz etmişti. Ama bu durumdan çıkış yolu olarak dostlarını satmayı, ailesini yok etmeyi ve Tenpenny'nin bir piyonu olmayı seçti. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce Big Smoke çeteyi kurtarmaya çalışan ama hırslarına yenilen bir trajik karakter miydi? Yoksa en başından beri affedilemez bir hain mi? Yorumlarda düşüncelerinizi mutlaka paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tarz GTA içerikleri için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.